Ca'èpon Malik bin Dinar adhâbu, "Kaulâ nèka sè èkatangès bânnè urusan masalah kèng rajâ dhusa. Kaulâ mon ghu'-lagghu' kèng èpoppo kèng polana rajâ dhusa, resiko. Berarti kaulâ kèng karna mellèr. Kaulâ sè kasossa napa? Matè tako' ta' nyambi iman bân Islam. Berarti tadâ' arepan polè kaulâ ghu'-lagghu' neng akhèrat." Bâdâ orèng andi' HP, nèka neng bâbâna tower kèng ta' mèlo sinyal, kan bânnya'. Padahal neng bâbâna tower kèng ta' mèlo sinyal. Bânnya'. Sè mèlo sinyal, sè jhâu ghuru, yâ. Jhâu dâri tower, kèng sinyal tèngghi. Sè bâbâna tower, ta' mèlo sinyal. Yâ, la biyasa nèka, Pak. Semma' ka masjid, kèng ta' ongghâ ka masjid, kan ta' mèlo sinyal nyamana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, manossa ka'dinto bisa salamet. Ca'èpon Nabbhi Isa, Nabbhi Yahya, ka'dinto bâdâ neng è tello' hal. Salamet nalèkana lahèra, salamet nalèkana matèna, salamet nalèkana odi' polè neng Yaumal Ba'tsi èjâgâi dâri alam kobhur. Bilâ tello' ka'dinto salamet, ka'dinto berarti bhâkal terrosa salamet ngadhep Allah. Salamet nalèkana lahèr, bânnè ollèna rèng-sabhârâng. Artèna bânnè ollèna kor la nètèpaghin. Betul-betul ollèna akad sè lerres, akad sè sah secara aghâma, kong-langkong secara hokom pamarènta. Jhughânan salamet nalèkana sobung omor, husnul khatimah, nyambi iman bân Islam. Ka'dinto sala sèttong sè èkasossa sareng Malik bin Dinar dhimèn. Malik bin Dinar ka'dinto rè-bân arè molar malolo. Akhèrra èparèksanè bâdâ sala sèttong santrè kasayangan beliau pas adhâbu, "Ya Aba Muhammad, alaika birraja fa inna rahmatallah awsa'u min dzunubik." Abdhina matora ka ajunan, ajunan jhâ' la molar malolo, pabânnya' pangarep ka Allah. Karna rahmat Allah ka'dinto ghi' lèbârân lowasan katèmbhâng dhusana ajunan. Ca'èpon Malik bin Dinar adhâbu, "Kaulâ nèka sè èkatangès bânnè urusan masalah kèng rajâ dhusa. Kaulâ mon ghu'-lagghu' kèng èpoppo kèng polana rajâ dhusa, resiko. Berarti kaulâ kèng karna mellèr. Kaulâ sè kasossa napa? Matè tako' ta' nyambi iman bân Islam. Berarti tadâ' arepan polè kaulâ ghu'-lagghu' neng akhèrat." Kata beliau, husnul khatimah. Jâgâ dâri kobhurân, ka'dinto malar moghâ dhâr salameddhâ jhughân, bisa mempertanggungjawabkan amal kaulâ ajunan. Nah, samangkèn tarètan bhâdhân kaulâ ajunan, Salihah Hajjah Ramlah telah mendahului kita. Omor saponapa korang langkong? 70-an nèka. 73, masyaallah. 73. Ka'dinto omorra ommaddhâ Kanjeng Nabi. Ma baina sittin wa sab'in, antara omor 60 ka 70. Ca'èpon Kanjeng Nabi sakonè' sè talambâs dâri 70. Nèka tamaso' sè sakonè'. Kan 73, abunto' tello'. Kèng samangkèn panèka bânnya' mor-omor cora' pas-terapas. Jhâ' sakèng nyèyor mangkèn nèka parappa'na mosèm ès degan. 45 sèdhâ, 50 sèdhâ, mangkèn nèka sapanèka. Seppo-seppo jhân lanjhâng omor, sè dhâ-ngodâ bânnya' ètolong mangkèn. Èngghi, bânnya' wafat, terutama masyayikh-masyayikh mangkèn mor-omor 45, omor 50. Ghi' omor produktif, mangkèn ampon wafat. Tèghâl ta' osa mèkkèr panèka. Bilâ saos, malar moghâ dhâr nyambi iman bân Islam, èsapora dhusa. Nah, nalèkana abâ' ka'dinto para rabu ngadhep dâ' ka ajunanèpon Allah, ka'dinto bâdâ duwâ' opsina, ghun. Sangona dhibi' cokop. Mon ta' cokop, sebisa mungkin ècokopin bân kaluwarga sè ghi' bâdâ omor. Hajjah Romlah ka'dinto samangkèn pèlèna ghun duwâ'. èngghi pojhur ka'dinto, alè', keluarga besar, semakin peduli ka almarhumah. Mon dhân kaulâ bân panjhennengngan ghi' belum tanto, Pak, nèka. Bâdâ orèng wah ngoca', "Kaulâ matè bilâ bhâi, Kè Muslim." Ana', Ma', ana' 20. Kompoy 21. Ghân maca surat Ikhlas tong èbâng bhâi ta' dâlla komèghil ghulâ. Èngghi mon enga', mon ta' enga', pagghun arebbhu'ân sangkol bâdân. Kan dzurriyyah ka'dinto dâlem Al-Qur'an bâdâ duwâ', kan? Dzurriyyah ka'dinto bâdâ duwâ' dâlem Al-Qur'an. Bâdâ sè anyama khalaf, ca'èpon ulama. Bâdâ sè anyama khalfun. Khalaf ka'dinto, mènabi rèng seppo ampon sobung omor, generasi berikutnya ka'dinto adu'aaghi malolo. "Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim." Dan orang-orang datang setelah mereka, nèka setelah kaum Muhajirin bân Ansor. Tapè bân ulama bâdâ sè adhâbuwâghi, telah datang setelah mereka adalah kelompok-kelompok dzurriyyah-dzurriyyah sapanèka. Dhâddhi orèng-orèng sè malolo adhâbu, ta' bu-ambu adu'a, "Rabbana ighfir lana," sapora'aghi dhâlem sadhâjâna, "wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman," bân tarètan-tarètan dhâlem sè ampon mendahului secara iman, sè bâ'-lambâ' sè ampon sobung omor, tapè nyango iman bân Islam, sapora'aghi sadhâjâna. Ka'dinto malolo sè malolo èdu'aaghi lem matè. Dhâddhi, rè sabbhân arè adu'aaghi, rè sabbhân arè adu'aaghi, rè sabbhân arè adu'aaghi. Bâdâ dzurriyyah ka'dinto dzurriyyah sayyi'ah. To-poto sè ta' èjhâb. "Fa khalafa min ba'dihim khalfun adha'us sholata wattaba'us syahawati fasawfa yalqauna ghayya." Dan datang setelah mereka itu generasi-generasi sè ta' abhâjâng. Adha'us shalah, ta' abhâjâng. Lesso, jân. Mala dhâng-kadhâng bâdâ orèng nèka apasa, apasa mon apasa, azakat mon azakat, ghi mon abhâjâng, lesso èko. Nyamanana apasa jân tèmbhâng abhâjâng. Polana segghut ghâllu jân mon abhâjâng. Mon apasa ta' ghun sabulân sakalèyan èko. Èngghi, bâdâ sapanèka. Mangkana nèng dâlem Al-Qur'an ka'dissa' pajhât solat nèka berrâ'. Solat ka'dinto berrâ'. Kecuali solat ka'dinto sè ta' berrâ' èkaandi' orèng sè asambhung ka Allah. Sè khusyuk. Dhâddhi solat ka'dinto berrâ' pajhât. Mangka ghulâ abhuktèyaghi, jhât berrâ'. Enga' ghi' buru bhâjâng Jum'at. Jhâ' sè mangkadhâ ngadhâ'. Duh. Berrâ'. Sambi dingngèngaghi adzan, apa adzan pertama, kedua, gitu. Talè tanya'aghi, èdhâlemmaghi Masyhuri, otabâ è Garut nèka. Adzan kabârâmpa, jâ' lè. Èngghi, kan? Èngghi, adzan kabârâmpa, jâ' lè. Adzan pertama, èngghi. Iyâ, dina ghi, marèn ghi bâdâ nang-tennang. Marè sanèka adzan kabârâmpa, jâ' lè. Adzan kedua, èngghi. Sapa sè maos, èngghi? Kè imam, omong. Oh, èrèt-pèrèt, ro, èngghi. Abit, ro, èngghi. Kellet pamacanna, ro, èngghi. Dene la nang-tennang, we, kok roko'an. San iqamah, buru. Jrebot, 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 iku makan. Mangkana ca'èpon Imam Ghazali, ghu'-lagghu' orèng nèka sè pradhâ, prasdhâ, paddhâng ka Allah sè cè' jelas nèka orèng ca'èpon sè cè' lagghuna mènabi marakat Jum'atan. Dhâddhi cè' lagghuna. Iyâ, mon è Blumbungan adâ' onyan ghulâ, kecuali Panarip. Mon Panarip. Allah, jhâ' Panarip panèka sè ajum'atan, pol 8.30 la dâpa' ka masjid. Adâ' la po-sapowan, Pak, i'tikaf è masjid. Can ghulâ dâri bherri'na ngampong bâ ghu'-lagghu' can ghulâ. Èngghi, dhuhur panèka sanèka, asarra. Panarip panèka biyasana asarra pol 2 dâpa', Pak. Alhamdulillah, malala, Bu. Yâ, tapè nè' tennang, tennang. Kan jhât bâdâ rumus ghâruwa. Bâdâ orèng andi' HP, nèka nèng bâbâna tower kèng ta' mèlo sinyal, kan bânnya'. Padahal nèng bâbâna tower kèng ta' mèlo sinyal. Bânnya'. Sè mèlo sinyal, sè jhâu ghâruwa biyasa. Jhâu dâri tower, kèng sinyal tèngghi. Sè bâbâna tower, ta' mèlo sinyal. Lè biyasa nèka, Pak. Semma' ka masjid, kèng ta' tao ongghâ ka masjid, kan ta' mèlo sinyal nyamana. Anapa? Semma' ghâllu. Ah, semma' ghâllu. Yâ, makè ulama, para anu. Makè ulama, kan sapanèka, "Al-alimu kal Ka'bah, ya'tihal bu'ada wa yazhadu fihal quraba." Ulama ka'dinto ca'èpon al-alim kal Ka'bah. Ulama ka'dinto ca'èpon padâ bân Ka'bah. Ya'tihal bu'ada, sè jhâu ghâruwa entar ka Ka'bah. Anapa? Atowabhâ. Wa yazhadu fihal quraba, sè ma'-semma' dâ' apa? Mon parlo awal juwal. Neng daerah hotel-hotel è Masjidil Haram ghuru kabbhi ghuru. Bânnè entara tawaf ghuru. Awal juwal. Mala abhâjâng è adâ'na tokona. Iyâ la biyasa ngakan. Sè entar ka Wali Songo orèng kamma? Iyâ orèng kanto. Nompa' napa? Apa abis, abis, pa abis, lèma abis. Tatangghâna Wali Songo. Awal juwal. Aghâbây jeddhing apa bânnya'? Soghi, Bang. Ma' ta' soghi jâ' akemmè 2.000. Alhamdulillah. Dinah kor la ngartè. Kita lanjut. Para rabu. Lah, samangkèn ka'dinto Hajjah Romlah, ka'dinto mangkèn sè berfungsi neng dâlem alam kobhur ka'dinto mangkèn neng barzakh. Nan-dinana. Nan-dinana. Nèka kaulâ mator nan-dinan, mungkin sè odi' ka'dinto bisa persiapan. Nan-dinan sè sèpa' ka'dinto bâdâ pètto'. Sab'un yajri lil abdi ajruhunna wa huwa fi qabrihi ba'da mautihi. Bâdâ pètto' ghânjhârân, pètto' kalakowan orèng panèka nalèkana bâdâ è dâlem kobhur, ghânjhârânna terros ajhâlân, ta' bu-ambu. Bâdâ pètto'. Tong, man 'allama ilman, sè ngajhâri èlmo, kèyaè nèka nè. Sè bântat ustad nèka, sè morok. Anè. Dinah tennang, ghi' bâdâ au rè, bâdâ au. Mon ta' bisa sampèyan sè ngajhâr ghi' bâdâ au, atau. Iyâ, jhâ' bâdâ profesi masing-masing, ta' ghi. Dua, au ajra nahran, majhâlân songay. Songay irigasi, irigasi ghâllu. Pas dhâddhi èpajhâlân ka orèng malè padâ mèlo aèng, sabâna. Bâli jhân èpacompet. Èngghi. Au hafara bi'ran, ngebbhur aèng. Kan mangkèn musim ngebbhur, kan? Aèng ngebbhur, otabâ ngalè somor, pas aèng èpajhâlân ka pesantren, pesantren, sanèka. Tanpa pamrih. Tanpa pamrih. Mangkèn majhâlân aèng, mon pas kèyaèna warpan èonjhâng pas ta' entar, pèpeddhâng. Paralona ta' la padâ bhâi jârèya. Apa ta' rèng kan pèkkèran. Ri-bâri' dân kaulâ kaonjhângan. Haru dân kaulâ. È Galis nèka bâdâ dhisa nyamana Dhisa Pandan. Ka'dinto tadâ' aèng sakalè. Tadâ' aèng sakalè. Pas Pa' Kalèbunna panèka nyarè sombher pas mangghi neng Dhisa Galis. Pas bâdâ sèttong orèng nyama Pa' Hadari. Pas adhâbu sapanèka, "Nèka, Pa' Bun. Nèka kalè kanto. Kèng kaulâ mènta tolong, jhâ' ngala'aghi pèssè ADD, apa jâ' ADD ghu, Pa'." Iyâ, iyâ, Pa' Kalèbun, iyâ, Ibu, Ibu. ADD, Ibu. Jhâ', Mbak, iyâ, ghâllu, ra. Iyâ, apa jâ' rèng lebbi asar. Jhâ' ngala'aghi ADD, pokokna. Pèssè dhibi' sampèyan, Pa' Bun. Anu, apa? Ebbur. Nèka pas kaulâ ngonjhângaghi Musleh. Èkowa. Nèka carèta kaulâ. Mon ta' parcajâ, entarè. Ebbur. Paleddu' aèngnga. Pas ta' dhuli ngonjhâng, compet polè, Pa'. Sanggup ta' nola'è ngara kaulâ. Akhèrra ngebbur polè, ngebbur polè. Pas kaulâ bisa hadir ka pangajiân, ghânèka pas leddu' polè sabbhânna. La ka'dinto èalirraghi ka Pandan tanpa uang apa sepeser pun. Dhâddhi can kaulâ nèka luar biasa. Jhâ' bâdâ sampèyan ngebbur aèng kadhi ka'dinto, pasebbhârraghi. Iyâ, tapè mon Blumbungan jhâ' kennengnga aèng. Mon Rampèna, Bulmater parlo. È compo' panèka korang aèng. Korang aèng. Mon è kanto, wah, kor la kenceng sè mandiyâ. Lagi man-nyaman mon akabin ka Blumbungan nèka ta' ambuwâ sakalè. A-lockdown mon. Pake wah a-lockdown mon, la jhâ' kalowar, tè-potè olai tè la. Mon Blumbungan ta' wah, jhâ' PDAM di lao'na. La kèrè ngecot dhibi', tennang. Au gharasa nakhlan. Namen korma, buwân bâgi ka orèng. Otabâ enggak kadhi ka'dinto, ghâdhuna Ji Fauzi, pas namen nèka pas bâdâ, ponapa, pao, pas adhâbu. Arè khusus sè bhungkal rèya ka ana' sapa bhâi. Nèka terros ajâ. Jhâ' patebbhâs kabbhi. Dhâddhi ngala' tong. Yâ ghâllu, ghâllu. Dhâddhi, tong, bâgi ka orèng. Otabâ ponapa jeneng? Yâ mon bhâko è bâdâ remma. Dâ' jhâ' rèng modâ. Dhâddhi, jhâ' la kanèto, jhâ' la dâ' remma. Èngghi. Aw waratha mushafan, otabâ awarissaghi mushaf, Qur'an, ngobâghi sampèyan Qur'an, atorraghi ka kèyaè sè morok Qur'an. Ka'dinto kèyaè. Kaangghuy na'-kana' sè ngajhi Qur'an kèyaè, terros ajhâlân. Terros ajhâlân. Au bana masjidan, otabâ abângon masjid. Dhâddhi, amal-amal dilaon napa nèka? Amal dilaon ngatorè panjhennengngan. Makè ghun 1000. Sampèyan mangoca', "Jhâ' nèng 1000, ghi, mangkè 1000, nèng. Èkabhuto, jhâ' dhâ' kompol-kompol 1000-an, wa." Ini, enggak, kamu ya orèng ya, bah, nganowa 100, malaran. Ya, dinah ngala' hadis sè bâk modâ, kan, bâdâ. "Man bana lillahi masjidan walau kamifhasi qatatin, banallahu lahu baitan fil jannah." Sapa orèng sè abângon masjid kèng karna Allah, walau kamifhasi qatatin, makè lèbârrâ padâ bân lèbunna mano' keddhi'. È dimma bâdâ masjid padâ bân lèbunna mano' keddhi'? Sapa sè ajum'ata? Imamma kalèng, ma'mumma bilis, dâ' iyâ. Kan kamifhasi qatat kan lèbun no' keddhi' lagi. "Walau kamifhasi qatatin, banallahu lahu baitan fil jannah." Maka Allah bhâkal abângona compo' neng sowarghâ. Ini mènabi ta' kalèp Ibnu Khuzaimah ka'dinto riwayat hadis itu. Dhâddhi, ngala' ghânèka bhâi. Dhâddhi, makè 1000, ollè kèya kok lakone. Ya, ya Allah, soghi. Soghi Allah. Pas bâdâ orèng ngoca', "Èngghi mon ikhlas, mon ta' ikhlas, dhu maca-caca, Ka', è ka'emma bâdâ ikhlas mangkèn." Dhâbuna Habib Hasyim, "Malarat ikhlas mangkèn." Torè sampèyan èonjhâng bân Ji Fauzi, pas jhâ' bherri' berkat mon ta' ngaranyam. Bâ Habib Hasyim sè adhâbu, Banyuwangi, "Torè, ghulâ terro tao, è ka'emma rèng ikhlas mangkèn," èko. "Torè onjhâng. Tahlilan, pas palanjhâng," èko. Pas jhâ' bherri' pa-apa, berkat bhâi jhâ' bherri', apa polè nasè' jhâ' bherri'. Mon ta' ngaranyam, yâ. Dhâbuna Habib Hasyim, "Mon ta' pas ngoca', kok kadhi la mangkat ta' nyegghâ, èko." Polè jhât marè Jum'atan, jhât par-lapar. Yâ, pagghun bâdâ marèn, masa' ta' ngartè, yâ. Jadi kan langsung mangkat di buru. Padahal enten tenang, Kak, tenang. Bâdâ marèn, bâdâ marèn. Dene jâ kacang ini podhot, pon. Au bana lillahi masjid. Pon. Sè terakhir, sè nomor pètto' ka'dinto, "Au taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautih." Abdhina ana' sè lebur ngistighfarraghi. Mènta'aghi saporana rèng seppona sè ampon sobung omor. Wuh, kèng nèka ghâgghâ ana' nganèka. Mangkana mènabi nèng è Tatango panèka, bâdâ bâcaan bâca, dhâbuna Kè Malik Tarsawi, jhâ' èdhâbuwâghi. Èdhâbuwâghi ka to-poto Tatango panèka, jhâ' mènabi lastarè asholat, èpakon maos ka'dinto lèma kalè. "Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya, Rabbighfirli wa liwalidayya." Pas nomer lèma' nèka, pas paghenna', "Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira." Ka'dinto jhâ' èkabâris andi' na' poto molja. Dua, rejekkèna lancar. Ghulâ pernah mangghi nèng Mukhtarul Ahadits, mon bâdâ orèng ka'dinto kaloppaèn otabâ pajhât sengaja adina adu'aaghi rèng seppo duwâ'na, ka'dinto èpeggâ' rejekkèna. Èpeggâ' rejekkèna. Mangkana madrasah-madrasah pas ènyamaè doa ana' soleh. Sanèka. Eppa'na ta' soleh. Jhâ' ta' maca eppa'na, ana'na malolo sè maca. Allah. Dah, mangkèn nèka jhurôm la ampon lastarè èsadhâkaè. Dâpa' èngghi Ki Muslim. Dâpa', ma' ta' dâpa'. Torè kaulâ carèta. Dâri Sa'ad ibnu Ubadah radhiyallahu anhu. Pernah adhâbu saka'dinto, "Ya Rasulullah, qad tuwuffiyat ummi, ampon sobung omor ummi, ummi abdhina ampon sobung omor. Wa ana anha ghaibun, abdhina ka'dinto bâktona sobung omor, abdhina parappa'na tadâ' nèng è tempat." Artèna ta' jâpo' sanèka. "Afa yanfa'uha syai'un in tasaddaqtu bihi anha?" Bâdâ'â mènabi manfaatta mènabi abdhina ka'dinto asadhâka kaangghuy ummi sè ampon sobung omor. Ka'dinto hadis rawahul Bukhari. Pas adhâbu Kanjeng Nabi, qala, "Na'am." Èngghi bâdâ manfaatta. Pas adhâbu, "Ya Rasulullah, fa inni usyhiduka, inna ha'iti, inna ha'iti al-mikhrafa shadaqatun anha." Saksè'èn Kanjeng Nabi èngghi, abdhina ka'dinto andi' kebbhun è paghâr bân abdhina. Al-mikhraf, ka'dinto kebbhun sè la buwâ, buwâna lebbâ ampon. Ka'dinto è paghâr bân abdhina. Ka'dinto èkasadhâka'a kaangghuy ummi. Saksè'èn Kanjeng Nabi. Dhâddhi, mon lambâ' ka'dinto mon nya-tanya tèngghi tor-mator langsung èamallaghi. Mon mangkèn kan bhunten, tanya malolo. Èamallaghi ta' èamallaghi. Dhâddhi mon tanya'aghi, "Bâ', rajâ ghânjhârân mon asadhâka kaangghuy ummi èngghi?" Oh, rajâ, rajâ. Èngghi dârâ andi' abdhina. Dârâ andi' abânnè, wah, langsung. Mon ka'dinto bhunten. Bâ' bâdâ ghânjhârânna èngghi, mènabi pas asadhâka kaangghuy ummi abdhina sobung omor. Apa bâdâ? Saksè'èn, ka'dissa'. Kebbhun sè apaghâr, sè lowas, èsadhâka'aghiyâ, èkasadhâka'a kaangghuy ummi. Langsung dâpa'. Alhamdulillah. Awanèka makè bânnè kebbhun. Rajâ biayana. Apa, èngghi maronjun nèka. Barokah, ya. Wah, bânnè Madhurâ èkoca' berkat èngghi. Berkat èngghi. Barokah. Ma' èkoca' barokah, ma' èkoca' berkat. Ijâ' ghellâ' ghâpanèka alèm bhâi ma' molè nèng-tèng marè. Ghulâ pernah acarèta, nèng pidato ghulâ viral, guys. Masalah ummi ghulâ. Jelas nèka, ta' bhâi-ghâbâi ghulâ. È compo' panèka kan matè generasi. Tan-tarètan soro molè, tadâ' bisa molè. Nèka saksèna, Rasid nèka sopir ghulâ. Nèka saksèna. Nèka sampè' mulai dâri sakè'na ummi ghulâ sampè' wafat ummi ghulâ, ghulâ nèka sopir. Pokok la ghun 2 arè, ka Jember terros, PP. Maso' rumah sakit ta' bu-ambu, ècapo' panyakèt radang paru-paru, tapè la stadium sekian. Koros. Sèdhâ. Ka'dinto, compo' nè, èngghi tanèyan lanjhângan nèka. Kèng lanjhângan. Lanjhângan. Ka'dinto, matè generasi, satarètanna nèka, anu, sanèka. Arè sapa sè molè dâ' enna' rèya, gitu. Pas ètonjhu' ghulâ. Ya Musleh, ko'. Ghulâ andi' alasan ghulâ, ta' langkong ko' la kadhung èsto ka rèng Madhurâ. Bân rèng Madhurâ la kadhung èsto ka engko', dhâddhi ko' ta' molè jâ' ka Jember. Ijâ padahal nèka bahasa sè teppa', onjhângan bânnya'na Madhurâ. Dhâddhi, seppè kabâdâ'ân can ghulâ. Dhâddhi, wah, jhân soro apa jujur. Iyâ kan ghulâ la jujur. Akhèr carèta, padâ sè ghellem, dâ' remma rè. Iyâ kasadhâka pola. Iyâ atorraghi ka sapa? Iyâ dinah ka kèyaè ko'. Buh, dâ' remma rè mon pas èatorraghi kabbhi. Bu arapa? Ta' terro andi' ana' molja dâ' iyâ. Ghulâ enga' ka dalil nèng ta'lim ka'dissa'. "Man arada an yakuna ibnuhu aliman, fayanbaghi an yura'iyal ghuraba minal fuqaha, wa yukarrimahum, wa yu'azzimahum, wa yu'tiyahum syai'a. Fa in lam yakun ibnuhu aliman, yakunu hafiduhu aliman." Sapa sè terro andi' ana' alèm, molja'aghi olama. Hormat olama bân palambâ' ka olama. Palambâ' ka parjuwangan. Bilâ la ngormat ka parjuwangan, ka olama, bân lambâ' ka parjuwangan, mon tapalang ghu'-lagghu'na ana'na ta' alèm, ghu'-lagghu' kompoyya pagghun alèm. Ollè lo'-tello' napa pa'-empa' pas bâdâ kèyaè, pas atahlil ka compo', sala sèttong majelis keluarga Paiton, ghulâ pas mator, "Ka'dinto sadhâjâ èatorraghiyâ ka ajunan. Sadhâjâ." Tèghâl marèn pas èolok ka kalèbunna. Lè ka'dinto, bâk bit-abidhân, ghulâ pas entar ka astana. Marè to'-pètto' ngara, entar ka astana ghulâ. La pas ngaranyam ghulâ. Ghulâ negghu' dalil ghâruwa, "Inna a'malakum tu'radu ala aqaribikum wa asyairikum minal amwat." Kalakowanna rèng odi' rè bâ'ân kabbhi rè paddhâng ka tan-tarètan sè la tadâ' omor ghânèka. Dhâddhi ghulâ pas ngaranyam. "Assalamualaikum ya ahlal kubur minal muslimin muslimat. Assalamualaikum ya ummi." Warisanna panjhennengngan sobung pon. Awi ghulâ. Lastarè atorraghi ka kèyaè. Kèng jhâ' rè'-jherrè', marèna abdhina tèdhunga, papaddhâng, mon kèng dâpa', atorraghi dâpa', mellè ta' sossa sapotowan. Awi ghulâ. Mon ta' dâpa', atorraghi. Lah nèka pas bâdâ, anu, beliker, kan? Beliker, beliker panèka, anu, lastarè maosaghi sorat Ikhlas. 100.000 kassa'. Samadiyah. Sabâ' nèng kèta. Kala bi' ghulâ duwâ', pas tèdhung ghulâ. Tabâ rabu, lompo, lompo. Pas ghulâ mator sanèka. Bâh, ma' ajunan, ta' madâ, Bu. Can terro tatemmo bân engko', èko. Ah, ma' nyambung rè can ghulâ. Can terro tatemmo bân engko'. Èngghi. Ajunan ma' lempo, jhâ' rèng pasèdhân koros. Kabâlâ, iyâ, ka satarètanan, sadhâkana dâpa' sakalangkong. Nèka ta' para rabu. Sadhâkana dâpa' sakalangkong. Mangkana panjhennengngan mon bâdâ madrasah, pesantren, masjid, bâdâ na-tana sekitar, la bâgi. La jârèya, jârèya. Ah, jârèya, jârèya. Ta' bisa jâ. Can sè ghi' buru ghun carèta malolo, ta'? Yâ, rèng, wah, mon bâdâ pesantren, wah, tana-tana sekitar, wah, ngoca', "Palarang, jiyâ, wah, ghun èbelli bân lora," jadi, wah. Aghun èbelli, wah, kèra kan ghudhâng, apa? Lah, mangkana, anu, ponapa, atorraghi panjhennengngan, sedekahaghi. Lho, nèka amalla sala ajhâlân, potona jhâminna dhâddhi rèng molja, bân insyaallah, abâ' panèka nalèkana sobung omor, nompa' ghânèka, pon. Nompa' nèka, kan mangkana, terus terang, sèttong conto. Bâdâ orèng, jân. Cè' èman ka dhunnyana, kèng lambâ'. Lambâ', ètanya'aghi bi' orèng. "Bâh, tapè bâ'na ngoca' èman ka dhunnyana, tapè pas èbâghi kabbhi, jâ apa sè èmaksod bâ'na? Engko' terro apolonga bân dhunnya rèya, bânnè ghun èkapolong neng dhunnya malolo, sampè' ka akhèrat terro èkapolong bân engko'." Bâ, ma' bisa dâ' iyâ? Iyâ kan èbâghi bân engko', jâ' rèng rèya sè noro' engko'. Sehingga Kanjeng Nabi adhâbu, "Dhunnya sè èghâbây neng è parjuwangan, arowa andi' bâ'na. Dhunnya sè bâdâ è dinna', bâdâ è romana bâ'na, arowa bânnè andi' bâ'na, arowa andi' potona bâ'na." Mangkana sampèyan mon andi' dhunnya, pas ènyamaè ana'na, ta' mèlo, Ka'? Andi' sepèda duwâ', pas ènyamaè ana'na, "Ro andi' nano, ro andi' nano." Adârâ' sampèyan ka Jum'atan. Ta' mèlo, tan. Ta' mèlo, tan. Sanè teggur, "Bâdâ emma sepèda?" "Enjâ' èbâghi, tapè ghighiri." Nèka ana', nèka la nèka. Maka la dâri ka'dinto, dâpa' nèka. Sapakat nèka, sapakat. Makè parèksana ka kèyaè nè, mon bab sedekah sapakat. Sapakat, sapakat. Makè rèng Wahabi sapakat. Jâ' hadis sahih. Sè mukhtalaf alaih nèka, nga' ghi' buru nèka. Tahlilan, sholawatan, ngajhi Qur'an. Nè mukhtalaf alaih, masih ada perbedaan pendapat. Kèng tapè dhâbuna Abuya Said Muhammad. Bâdâ apa? Iyâ ghânjhârân. Ma' ta' dâpa', ajâ rèng bânnè abâ' sè bâdâ apa. Abâ' ngatorraghi ghânjhârân dâ' ka ajunanèpon Allah. "Ya Allah, ka'dinto ghânjhârân bâcaan ghi' buru èatorraghiyâ. Bân nyo'ona padâpa'aghi. Taqabbal wa ausil." Tarèma'aghi bân padâpa'aghi, ya Allah, kaangghuy almarhumah Salihah Hajjah Romlah. Wallahu musilun ilaih. Allah sè madâpa'a. Dârèng abâ' ghun ngatorraghi bân padâpa'aghi. Allah sè madâpa'a. Iyâ jâ rèng sè tao alamadda Allah, iyâ èpadâpa'. Mon ghulâ bân sampèyan madâpa'a, èpadâpa' dâmma. Jâ' sampèyan samangkèn sè sobung omor ghi' dâ' SMS. Ghulâ bân sampèyan padâ ta' tao kèya. Mon Allah, dâpa' jâ' ngatorraghi ghânjhârân. Bahkan Habib Salim Asy-Syatiri adhâbu, "Imatatul adza 'anit thariq." Bâdâ kèr-bâlikkèr è jhâlân tako' mè' nembhung, ètembhung orèng pas labu. Bâdâ duri è jhâlân tako' mè' ècocco', ngacocco' ka sokona orèng. La ka'dinto èbuwâng bân sampèyan dâri jhâlân. Pas ghânjhârânna èatorraghi. Ka'dinto ghânjhârânna ghi' buru mowang duri dâri jhâlân, mènabi kèrana ètarèma sareng ajunan, padâpa'aghi ghânjhârânna ka embu', padâpa'aghi ghânjhârânna ka eppa'. Èsapora dhusa. Nèka ghun duri, ghânèka berkat. Dâ' durin ghânèka. Allah, subhanallah. Alhamdulillah. Ya, dâ' budi, dâ' budi. Dân ghulâ sareng panjhennengngan ka'dinto, mènabi ta' bisa nèroè akadhiyâ ka'dinto para rabu, ya ta' osa, ta' osa râ'-berrâ' bhunten. Ta' osa pas sampè' arop-terop, sampè' rajâ ngamanèka. Tèngghâl mondhut sakaongangnga samampuna. Dhâbuna Habib Hasyim ghuru la patoron gheddhâng ghuru, ah. La ghâbây dhâng-ghuring, bâgi ka na'-kana' ngajhi Qur'an. Nalèkana bhunga na'-kana' èkerjuk-kerjuk, angka' tanangnga. Abdhina sè mabhunga na'-kana' ngajhi Qur'an, kalabân dhâng-ghuring padâpa'aghi ghânjhârânna ka embu'. Dâpa', dâpa'. Kèng dhâbuna Habib Hasyim, kèng mon ghun dhâng-ghuring soro jhâ' atahlil nèser. Èngghi. Oh. Ya kan, al-ajru bi qadri ta'ab kan. Dhâddhi ri'-berri' ri' apa can lessona, nèng. Ya, mon ri'-berri' ghun dhâng-ghuring. Paghi' wahwat magawat ta' langkong, kèya kèng terro ngatamaghi shalawat nariyah, èkowa. Wah, bârâmpa, èkowa? 4444, èkowa. Ri'-berri' ghun dhâng-ghuring, la jârèya lako. Apa kan èngghi, Ka'? Èngghi la jârèya, jhâ' dus-todus, Ka', pong-pong bâdâ pajhi. Nèka. Apa mon kadhâ' nèka makè asar wa'a, mayu. Mon jhâ' la maronjhun kadhâ' rè paghi' tandhâ. Cocok, cocok bân ri'-berri' rèya. Padâ bân bahasan rèng-orèng mangkèn, bâdâ pakon, bâdâ pakan nèko. Èngghi napa bhunten? Apa makè masjid sè èbângon para rabu, pas tokangnga ta' èbâjâr. Mèrèng makè kubâna. Pang-pang lo. Pamèrèng tang kubâ jârèya. Jâ' nya'-bânnya' dhâbu kè majâr ta' majâr. Allah. Ya, bâdâ nolongin, bot, bot. Kèng marè nyegghâ molè. Tanya, "Ma' molè kono?" "La marè la, iwa." "Bâ, marè, marè nyegghâ, iwa." Bâ, ya ta' apa-apa, tèmbhâng ta' nolongin. Èngghi la sanèka, la biyasa, pon, Ka', la biyasa. La biyasa. Khidmah ka'dinto ampon molaè korang, ampon. Ngabdi ka ghuru ka'dinto molaè korang, ampon. Sè bâdâ, ghi nga' nèka, pon. Nga' nèka, pon. Dhâddhi kodhu bâdâ bhâjârân. Mangkana du'aaghi nè parjuwangan nè. Jhâ' ghi soghi panjhennengngan sadhâjâ panèka. Parjuwangan ma' lè lancar. Ta' èngghi? Nah, mangkèn keluarga besar ka'dinto berturut-turut kasèdhâ'ân nèka, sèdhâ. Nèka, ya, nga' nèka ampon odi' nè. "Wa nabluukum bisyarri wal khairi fitnah wa ilaina turja'un." Engko' rèng ngojhi ka bâ'ân rèng ujian sè ta' nyaman bân ujian sè nyaman. Kèng bânnya' orèng lulusan mon, lulus mon èberri' ujian ta' nyaman. Sè bânnya' ta' lulus mon èberri' ujian nyaman. Mon sè ta' nyaman bânnya' lulus. Jhâ' yakin jhâ' ujian. Kasèdhâ'ân, kasongkanan. Yakin jhâ' ujian. Bânnya' lulus. Ghânjhârânna lanjhâng. Kèng mon masalah kabhungaan, bânnya' ta' lulus. Pas kaloppaè. Kaloppaè. Mangkana orèng nèka kan èpasongkan, biyasa. Fir'aun nèka kellès mangkana ta' toman. Kan pas ngako pangèran. Ijât kellès maro parlo. Padâna corona nè penting. Èngghi, kèng dhâr ta' ècapo'a sampèyan. Kèng corona nè bi' Allah nè penting èpatoron. Sè sombong lè ta' bong-sombong rassa-rassa ghâllu. Kan kerker mangkèn. Coba corona. Apa sè èambuwâghi, Pak? Adâ' posang, Pak. Akal èambuwâghi, ya. Secara keilmuan medis, adâ', mabuk, mabuk, mabuk. Can ri'-bâri'na la ta' ollè asalaman, la ta' asalaman sakalè nè. La dâ' rèng acabis. Adâ' nè. Duh, ya Allah, can ghulâ. Prèi, prèi, prèi. Anapa, can? Tako' bâdâ droplet nèmpes ka tanang, can pas asalaman, anu, can, nolar iku. Waduh. Alèbâ bâdâ carèta anyar dâri dokter spesialis penyakit dalam, enjâ'ân Covid-19 bukan hanya menular melalui tangan, bân droplet nèka. Ya pon melalui kentut. Maskerna dâ' remma jhâ' kento' can ghulâ. Adâ' nyolodur, nyolodur. Mangkè sè akento' apa-apana, wah. Jhâ' la kento' sampèyan. Tao, pas bâdâ polè, bâdâ polè. Mon ta' ngonjhâng, mon ngonjhâng, mon ta' korang sataon ta' mèlo, ya. Capo' corona haram 3 bulân ta' konjhângan sakalè. Remen can ghulâ. Kakan jadi can ghulâ. Mangkana ghulâ kan wakil ketua LDNU, ya. Wakil ketua Lembaga Dakwah Nahdlatul Ulama neng PC Mojabang. Ghulâ bâkkèla. Pas mabâdâ pelatihan tingkat dasar dai-dai muda dâri pesantren-pesantren, pas bâdâ sè atanya. Sanèka, "Tanya Ustaz." Ya, ghulâ ghi' cèngan bhâi. È kamma? È dâlemma Kè Satibi. "Tanya Ustaz." "Iya." "Apa konsepnya atau syarat untuk menjadi penceramah itu?" Ghulâ ngoca', "Syarat penceramah itu cuma dua, ndak usah banyak-banyak kok," bi' ghulâ. "Satu punya ilmu, dua ada yang ngundang." Ya, ngundang sè ngonjhâng. Apidato ka sapa? Kèra-kèra gila, Pak. Itu bâdâ sè ngonjhâng, bâdâ sè ngonjhâng, mon tadâ' sè ngonjhâng. Arapa ghi, ma? Dhibi'. Sakèng ta' bârâs nyaman. Lah, ka'dinto, keluarga besar ka'dinto, kasèdhâ'ân, kasèdhâ'ân, kasèdhâ'ân. Ghun arepna sanèka, daripada polong è sowarghâ ghu'-lagghu' la sanèka. Daripada sabbhâr, daripada sabbhâr. Kèng mon parpa'an ta' ècapo' musibah, ampon jhâ' mènta'an sabbhâr. Jhâ'èpon ka'dinto, mènabi ta' parpa'an ta' ècapo' musibah, mènabi mènta sabbhâr, jhâ'èpon Kanjeng Nabi, "Sa'altal bala'," bâ'na jârèya berarti mènta musibah, iku. "Fasalillaha al-afiyah," maka bâ'na mènta salamet bhâi ka Allah. Mangkana salamet nè palèng utama. Dhâddhi, mon mènta salamet ghâllu. Al-afwa wal afiyah wal mu'afatad daimah. Dhâddhi, ka'dinto pènta ghâllu. Mènta salamet aghâ' mangkèn nèka kabâdâ'ân, mènta salamet. Ya, mon ponapa, mon la salamet, insyaallah lancar. Insyaallah lancar. Insyaallah lancar. Ya, kèng jhân semmar ghârowa. Orèng ta' kèra nangès malolo, bhâkal mèsemma. Kèng mon parappa'na mèsem, jhâ' aghellâ' malolo, kak-lakak, kèng para' nangèssa. Dhâddhi, kala dhing-seddhing bhâi. Bânnè kamma bâdâ orèng nèka pas nyaman malolo. Terro tawa, can rèng Jhâbâ, sawang sinawang. Sawang sinawang, bâdâ è matana orèng nyaman nèka. Tanya'aghi, nèka Pak Kèlèbun nèko ca' nyaman. Anèka sè molja mon bâdâ pangajiân. Sè molja, dâ' iyâ, ro. Bapak Kepala Desa. Arè mon bâdâ pangajiân, mon dâ' pangajiân èro-soro nèka. Ghâbâyaghi KTP, Pak Bun. Jhâ' mattowa ta. BLT ghulâ ma' ta' mèlo, Pak Bun, nèko. Ma' ghulâ ta' mèlo. Ghighiri, ghighiri nèka, ghighiri nèka. Mon rèbâ narè, molja'an sampèyan. Kè mon bâdâ pangajiân, sè molja Bapak Kepala Desa. Nè lakar-lakar sanèka, ampon. Dhâddhi, sawang sinawang. Tokang pidato can nyaman. Nyaman dhâddhi tokang pidato. Kajhâ' berkat apa' topo. Tokang pidato nèka sè molja, mon ghi' ta' dâteng ètelpon malolo. Dâpa' kamma, Kè? Ampon berangkat napa enten nèko? Molè marèn ta' kèra bâdâ rèng nya'-tanya'an, jhâ' la dâpa', jhâ' la labu, jhâ' la tabellec. Adâ, arapa? La marè parlona. Adâ' sè nyaman. Coba, coba nyaman. Bilâ sè nyaman manossa ka'dinto? "Yajidul abdu ladzatar raha inda awwali qadamin yadha'uha fil jannah." Manossa ka'dinto buru nyaman bilâ la sokona nyeddhing ka sowarghâ, bilâ la dâpa' ka sowarghâ, buru nyaman. Mon ghi' bâdâ neng è Blumbungan, ta' kèra nyaman. La buktèyaghi, la ta' kèra nyaman. Andi' pasantrèn nèko nyaman polana bânnya' santrèna. Èngghi mon santrè lambâ', santrè lambâ' not-nonot. Mon santrè sè ngèkèn, jhâ' rèngan bânnya' akal kabbhi. Bânnè ghun santrè lakè' malolo sè bânnya' akal, maghi santrè binè' bânnya' akal. Mon mènta molè ta' èbâghi, samaput, Pak. Èduwâi, èduwâi. Apa, jhân kenjang jhân èduwâi. Wah, wah, jhân lik mandelik. Sanèka molè ka romana, ya bârâs, Pak. Sala bârâs, Pak, TikTok. Ya. Ubur-ubur, ubur-ubur. Heeh, Pak, TikTok jârèya mama modal. Embun noro' TikTok, iyâ. Allah, dola. Embun noro' TikTok, iyâ, bâdâ mobil è budina, wah, nyorot laonan. Pas ngangghuy cover musik, "Aku Mundur Alon-alon." Encan malaèkat jhâ' empa bhentengngaghi rèng kadhârè. Napa polè santrè compo' ghulâ nè, pondhuk compo', compo' ghulâ. Santrè nèkè nè, kelas 2 SD, kelas 3 SD, bâdâ sè ghi' buru lulus TK. Èngghi nè, nèkè nè, mon la lapar, wah, ghutè' ka ghulâ, ngakan nom nèko. Ngakan nom nèko. Ghulâ ngoca' rè sè bhendher bânnè pangasu, panganju. Binè ghulâ ngoca', "Marè ngakan, Cong." Ghi' ta' nyaè, Pak. Dan ghulâ, Pak, ponakan la, la ngakan ko' bi' ghulâ. Ya, peleng, wo, deh, ku ta' ghulâ. Adâ' sè nyaman. Sè saè dâ' remma, sokkorèn sè bâdâ, sè tadâ' jhâ' pèkkèr. Syukuri apa yang ada dan jangan berpikir sesuatu yang tidak ada. Sè bâdâ rè-karè nè dhâr sehat kabbhi. Dhâr salametta, dhâr lanjhâng omor, berkat sadhâjâna para rabu. Musibah-musibah ka'dinto malar moghâ dhâr dhuliyâ tadâ' ghânèka. Mator ka Allah jhâ' abâ' ka'dinto ampon èparèngè ta' kowat. Insyaallah, enten ta' kèra bâdâ polè musibah. Insyaallah. Demikian yang bisa saya sampaikan. Lambu lapar, Kak. Embur bâdina, ngonjhâng polè ghulâ ghu. Saka'dinto mator. Korang langkong nyo'on sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.